Halo. Jadi ini video opening kenang-kenangan. Kita stream ya. Belum. Jadi di video kenang-kenangan selama di Garut, maaf soalnya ini baru pertama kali bikin video langsung. Gak pertama kali sih, cuman pernah beberapa kali, tapi yang namanya gak biasa bikin video ya begitu ya. Kenangan hari ini buat aku sendiri. Ini tuh pertama kali aku ngekos sendiri di kota lain. Aku tuh tinggal di Bandung, sekarang ngekos di Garut, masih provinsi Jawa Barat lah ya. Ini tuh ditugasin buat perbantuan kerja dari perusahaan aku sendiri. Gak tau mau ngapain kayaknya, ya ini kenang-kenangan aja. Soalnya ini pertama kali aku ngekos di sini tuh cuma 1 bulan. Masa iya sih nggak bikin video, ya kan? Kita bikin videonya. Itu dari kemarin ada apa ya, pembangunan tempat foto di depan kosan. Aku kasih lihat ya. Maaf ya, ini acak-acakan belum diberesin. Nah, jadi di sana tuh ada foto hoki kalau nggak salah. Terus ini bagian loteng. Aku belum pernah kesini sih. Ini nggak tahu masih bagian dari kosan atau punya orang lain. Ada yang main lato-lato. Terus di situ tuh banyak kucing lucu di bawah. Karena aku jailin aku situasi kota Garut. Kelihatan gak sih? Oke. Itu kosong. Nah, kita tutup sedikit, kita buka agar ada udara. Sekarang jam 11:05. Kita coba beres-beres lah ya. Oh, satu lagi, kan di sini tuh pada kerja lah ya. Aku jam 12 udah harus siap-siap kerja. Soalnya jam 1 kerjanya gitu. Tapi aku mau kasih spill dulu kondisi kosan di sini gimana ya. Semoga ada yang tertarik nanti biar aku kasih tahu kalau misalkan kalian ke Garut gitu. Kayaknya bisa nyewa buat beberapa hari buat istirahat gitu. Apalagi ini di Garut kota gitu. Kita lihat aja ada berapa kamar. Jadi banyak yang kosong. Yang isi tuh cuman 3 gitu. Oke, kita lihat. Semoga gak apa-apa sih.